Sejeroning pemargin karya memungkah ngeteg linggih ngusaba dalam miwah pedudusan agung, kemargian karya Tawur Werspati Kalpa miwah pedanan, ring pura dalam semana desa Pekraman Demayu, Gianyar Dawa Grahina Sukro Manis Merakih, tanggal 15 Februari warsa kalih tali siang ngolas. Puncak pemargin karya jagi kemargian ring Rahina Anggara Kasih Tambir, tanggal siang ngolas Februari warsa kalih tali siang ngolas. Manut Manggala Karya Iwayan Karya kesaringin antuk wakil bendesa desa Pekraman Demayu Imade Center miwah moncoling krama inyoman amartayasa pidabdab pemargin karya sampun kemargiang saking petang warsa san sampun lintang mendasar antuk manah suci nirmala kesaringin antuk krama pemoncong nyani sani mawit saking siki Banjar minekadi Banjar Semana desa Pekraman Demayu. Melarapan antuk karya agung puniki ide betara presiden rajek saha ngician kasukertan jagat. Mangde presiden ngawedang kerahajangan jagat makosami utamanipun ring desa adat widangan desa adat Demayu Due ring utamaan malih ring Banjar Semana. Makudang-kudang dodonan pemargin upacara sanes sampun kemargiang minakadi matur piuning karya dawa Grahina Anggara Kliwon Jolongwangi tanggal 11 Desember warsa kali tali plekutus kantos ring nyinep karya ring Rahina Anggara Paing Medangkungan tanggal 16 Februari warsa kali tali siongolas majeng pemargin Tawur Werspati Kalpa miwah pedanan kemargiang ring Rahina Sukra Umanis Merakih tanggal 15 Februari warsa kali tali siongolas sane krauhin antuk Wagu Bali Cok Aceh Bupati Gianyar Imade Agus Mahayastra Wakil Bupati Gianyar Anak Agung Mayun Penglingsir Puri Klungkung Ide Dalam Semara Putra Penglingsir Puri Sejebak Bali Wiadin Uleman sane tiosan manut moncoling krama inyoman amartayasa sedurung pemargin karya sampun kadulurin antuk puangunan fisik antuk mecikang makudang-kudang pelinggih ring jeroan Jabat Tengah Wiadin Jabat Sisi. Sesampun puput pula pali puangunan puniki wau raris kemargiang karya memungkah ngentek linggih ngusabe pitare pedudusan agung sane kesangre antuk krama desa Pekraman Demayu. Duaning sejeron puniki nyangre karya iriki ring pura dalam semana gumanti puniki sampun dipersiapkan kadi Manggala Karya Iwawu punika sampun saking 2014. Inggih punika mempersiapkan pembangunan fisik pelingih-pelingih riki ring jeruan, ring Jabat Tengah, lan ring Jabat Sisi. Ring jeruan puniki pembangunan fisik minakadi wantah pelingih-pelingih ide petara makasami, turmaning punika ring Jabat Sisi nika wenten perantanan sarangin wantilan. Sesampune kelaksanayang mepepada agung miwah membenu pekara kemargiang pucak karya ring Rahina Anggara Kasih Tambir tanggal 19 Februari warsa kali tali siongolas antuk makudang-kudang pulapali upacara minakadi piodalan ide betara tedun ring peselang mejejiwan pengindang-indang saha memasar manut wakil bendesa desa Pekraman Demayu Imade Center ayayan pokok karya agung wantah kemargiang antuk krama Banjar Semana karemba antuk krama desa adat Sanetiosan sekadi krama desa adat Tebongkang Semana Badung desa adat Banjar Tunon miwah Singakerta Kangin tiosan medue tujuan ngelungsur kerahayuan jagat pemargin upacara puniki taler pinah ke pangupayang lestariang adat seni wiadin budaya Bali. Duaning karya puniki ageng taler sampun mejanten kewantu antuk kramo adat sanesiosan minakadin nyane desa adat Tebongkang taler wenten Semana Badung taler wenten adat desa adat Banjar Tunon kramo adat Singakerta Kangin taler wenten nyangre nyarengin indik pengambilan moantu karya sekadi mangkin. Tim Liputan Bali TV.